Ku e dia ta bayendo sumamente bon, e muchanan ta sumamente aktivo. Promé ku e dia aki a kuminsá, e señora di AVA, Aruba Volleyball Association, a aserká nos, nos direkteur na skol, pa asina ei nan por a bin duna kuatro lès. Anto a base dje kuatro lès nei, ora nos a zòrg pa tin un tornoe na final, na unda tur e muchanan di skol ta hunga kontra otro. El a wòrdu organisá dor di AVA. Anto ba ava a zorg pa trofeo, pa medaya, na bin ku iced tea, chips, muchanan ke mene ta un dia full gezellig bo por bisa. Danki atrobe en koperashon ku nos skol i e Volleyball Association. Total bo tin ocho klas a partisipa. Bo tin dos eerste, dos tweede, dos derde i dos vierde. E dia di awe manera ta hopi importante pasobra bo ta haya ku e muchanan ta haya chèns di hunga kontra otro. Diferente klas, di eerste pa hunga kontra derde, pa hunga kontra vierde, nan por midi forsa i asta bo ta stimulá nan esun ku nunka no a haya vòli pa asina einan tambe por aserká un vereniging bai hunga e ora ei. Keben algu asina ta hopi bon, hopi positif i e lo sigui pasa tur aña ku ta bai bin tambe. Na e parti skol, pero e parti importante tambe bo ta bisa ta ku muchanan mester hasi sport. Una bes bo ta den sport, bo ta pasa den diferente sintimentu. Bo ta hari, bo ta yora, bo ta pasa pret ku bo teamgenotennan. Ke mene e ta algu super bon, super aktif i e parti mas mihó di dje ta semper bo tin energia. Bo lanta mainta, dal un korido, bakana, semper bo tin energia despues. Ke mene mayornan buta bo yu hasi sport.